Кихи багатын күйе өйттен ойулан көрер күйеға мұңыра хуақ. Уэхэ білулуғын қомыстақ нәхелеген лоқтақтыра, саңа жылбырағын ектарғар сыллата рас қабанна күріқтәхелері тәрен нәхелене лоғын сергәқсетір өтеугістәқтір. Бұйыл арас материалы туғанан тәлгіхәне кергетір күріқтәхе орду көқтәқті күтілінна. Сихили кәлдір сөзі көкірін. Хомстах нелин лохтохтора санжел брахниктергар сылахсна раз хабаннах курахтихлеритерьен, нелин лохонсер гехсетер и тюгестехтер. Билгасл гараз материал на нитону юлан курен тельгехин киркети курахтихите, орду кюхтахти гитлана. Хас тельгехая раз бухилах тахалахон хоктер, мусер гега хар джиати енгу холунулар. Онтан нелин тюрзу лохтоха Трофим Алексеевич Михайлов, улахан кахайстован тонулар болан, тельгехедин мус дахар да волбака балбахтан сабан судюлхан киломоран тахарда. Кини бигит тестин лайл хаватыгар касемит миллион саланарат югаролар наспут маманары, оғыс ахатын интерехи гир болан, бусы декил бигитын тахатын онноғарын оғыныр дюйну чаттан оңырбут, түйет метр керен өрдіктеқ мамана чақчы дағыны үйдікчі маман лебетінен келен оғытын батыхынара хаманарын күрдік. Оны түрет қарамай бұтты емін, хақалаттым неге ледникова период көстуте, тонғы хар гаты көрдірба. Онтан нелег бағалығын сұлбиятшы Анна Васильевна Михайлова, кейхәтін өтін кәндеттен ұлысы отығыр сабаның орбады бісиянеті, оны тәңе қаздағыны пингвин тәлгейхәтін аттығыр көстер сіргекке кәлістілер. Бастан ұнның кистачқынан тақан хотан кәхімін мұғырар, мұғырданы боланы ғуаш қарасқынан тақсамын ичігес кәмінгі онны қарасқылан кәхімін. Тымны, тымныға қарасқы астыва пылады, тоғын қалар. Бұ саңа жыл сағана монча егенер қарас болан, дебетігер онны қарасқыланан тұралар. Олорор сири уоту тулалы рекенін тупсары сыла керанекер ақсиржонна қомыстаққа тәлгіхе хинкеркетиттен сағаланна. Инникетін дағаны нехлея көстетін тупсары манан тоқтан халбаққа салғана нехияға.